Siarad yn bwrpasol gyda'r stiwardiad, ac ni'n camol y stiwardiad yn aml iawn yn dyn ni blwyddyn ar ôl blwyddyn yn neud gwaith caboledig iawn yma yn y prif gylch. Holl bwysig, holl bwysig. So dyma nhw i chi. Y stoc ifanc sydd yn aros. Nawr te. Wel, wedi cael y wobr hyn prif Pencampwriaeth y cyfle ifanc Tony Newman, London Total Temptress. Wedi cael ei fagu gyda Miss S. Edwards, Swan Hill Golden Rocket y march, Tad Debyg, C. Empress y gaseg. Felly dyma ni'n gwybod pwy yw Pencampwr stoc ifanc y Cobiau Cymreig, yr adran de. London Total Temptress sydd yn mynd â hi ac yn eiddo i Mr Tony Newman. Oedd hi'n Pencampwriaeth glos, oedd hi'n Pencampwriaeth safonol. Ond yr un ifanc ath â hi, y blwydd oed. Eboles blwydd, ie, digon tipyn bach o gamp i gael y wobr hyn, ac wrth gwrs mae rhaid gweud, dy ffefru Machdi Heledd yn Is Pencampwriaeth fan hyn, Danaway Jolene i teulu'r Atrels yn Is Pencampwr. Yr cobyn ifanc yn y sioe fy un o'r blwyddyn hyn. And of course, the more and more it has to be back in the centre of the ring for another hard day of judging the senior Welsh Cobs section. But basically all the presentations seems to have been made. And what an honour to Mr Tony Newman winning with his yearling film, London Total Temptress. And in reserve is the Atrels with Danaway Jolene. In the Welsh Cobs type section, the judge, Mr Lewis, is having his final look around the stock. We have an excellent lineup of youngstock in this youngstock championship this afternoon. And of course, the winner of the youngstock championship will receive the championship rosette as well as the Welsh Cobs Society gold medal.